Xws li hais tias hnub no kuv kuj tuaj tua noog tab sis mas kuv kuj tau tuaj hnov ib co kab nws quaj, ces kuj ua rau kuv nco txog lub neej thaum kuv tseem me me ais thiab. Li ntawm koj ne, koj puas nco qab li kuv? Koj mus nyob txawv teb chaws lawm ne, koj puas nco qab li kuv thiab? Tsis hais cov mus nyob txawv nroog los yog hais tias mus nyob hauv nroog teb chaws Amelikas, los yog hais tias Suav teb, qab teb, qaum teb, txawm nej mus nyob qhov twg los los xij, yog hais tias nej tseem nco txog lub neej uas thaum zoo li kuv, tam sim no kuv los yeej tseem nyob toj siab thiab, tab sis mas kuv tuaj mus tua noog ces kuv kuj hnov tus kab no quaj, ces kuj ua kho kuv lub siab heev. Tam sim no nej puas hnov tus kab no nws tseem quaj lawm? Tus kab no nws yog quaj yog lub caij dab tsi? Nej puas hnov? Yog tias nej hnov sau ntawv comment thiab. Tam sim no nej puas pom qhov tim no nws yog dab tsi? Tim qhov kuv tsom tsom es pom me me ais tim no na, nej puas pom qhov tim no nws yog dab tsi? Lub caij uas kab quaj quaj li no, lawv hu hais tias kab tswj sev yom. Lub daim teb tim no kuj yog ib daim teb. Yog hais tias koj pom daim teb no lawm, koj yeej yuav tsum nco txog lub neej thaum kws koj tseem me ais, zoo ib yam li kuv uas nyob toj siab ib yam li kuv thiab. Thaum kuv tseem me ais, kuv nyob toj siab thiab, tam sim no kuv yeej tseem nyob toj siab thiab, tab sis mas kuv loj tuaj lawm, kuv kuj coj txawv li thaum tseem me lawm. Kuv kuj pom tej teb los yog hais tias lub tsam thawj ua tas tas su li no, ces tus kab nws thiaj li tau quaj, ces cia li ua rau mob kuv lub siab yom, ces kuv cia li yuav tsis mus tua noog lawm, ces kuv thiaj li yuav tau tuaj mus tham lus tham pem ua si lawm xwb. Kuv thiaj tos lub tsam thawj uas tshav tshav kub li no tuaj nyob ntsia daim teb ntawm no, thiaj tuaj nyob ntawm no mloog cov kab uas nws quaj quaj tam sim no uas koj hnov hnov quaj quaj tam sim no. Kuv thiaj li tau tuaj mloog cov kab no nws quaj, ua rau kuv kho siab heev. Kuv thiaj li tau tawm ob peb zaj lus los rau peb mloog, thiab kuv thiaj li yuav tau los hais ob peb zaj lus rau peb mloog ua kev lom zem. Yog hais tias koj yog ib tug neeg nyob toj siab ib yam li kuv xwb thiab, los yog hais tias koj yog ib tug neeg toj siab es koj ho khiav mus nyob hauv nroog, los yog hais tias mus nyob teb chaws Amelikas, los yog hais tias mus nyob lawm lawm lub teb chaws lawm los, yog hais tias koj pom tej no, pom tej teb no, los yog pom tej roob toj siab no, los yog hais tias lub caij uas koj hnov cov kab no nws quaj quaj yom, xws li hais tias tus kab nws tseem quaj quaj tam sim no, nej tseem hnov hnov no, nej yeej paub lawm tias yog kab tsi. Yog hais tias nej yog neeg nyob toj siab los mus, yog nej pom lawm nej yuav nco txog lub neej thaum uas kws uas nej tseem me me ais ntawd. Thaum uas kuv tseem me ais kuv mas nco tshaj plaws li. Thaum kuv tseem me, kuv mas nyob toj siab thiab tab sis mas thaum kuv hnov cov kab no quaj, ces kuv nco txog lub neej thaum uas kws kuv tseem me me ais ntawd. Lub neej uas thaum kuv tseem me, khwv li ntshe thaum ntawd yus tseem me me xwb, yus tseem tsis tau paub xav dab tsi, tsam thawj ntawd peb nyob toj siab. Ok, kuv yuav muab li ib zaj lus no los coj los hais rau peb tau mloog ua kev lom zem. Tsam hais tias koj mus txawv teb chaws los yog mus nyob teb chaws twg los thov koj tsis txhob tso tseg, thiab koj yuav tsum nco txog lub neej thaum koj tseem me me ais yam li kuv thiab. Thiab thaum koj hnov tus kab no nws quaj lawm, ces ua rau koj mob siab kis rhe, hnov pob qhav kaw mas laim txhiab laim txhiab tuaj mus xwb, thiab yus nco txog yus lub neej thaum yus kws tseem me ais ntawd. Ok, yog kuv yuav mus hais ib zaj lus rau peb tau mloog ua kev lom zem. Lub caij no yog caij ua teb, kab tswj sev quaj kho siab zim, hnov mob ntsim puag hauv siab tuaj, tsa suab quaj kho tsis txaus siab, pom tej diab tej nas tej noog, quaj ntsoov nrooj puag tim tej roob, pom tej roob mas ntsuab xwb xiab, pom tej liab tej cuam tej nas, xav yav tag thaum kuv tseem me, khwv ntshe muaj tsib rau xyoo, cas kuv mloog kuj tsis tau ntev. Kuv lub cev ntaj ntsug laus tag, li cua dag xwb os Hmoob e. Xav tias ntshe tsis muaj hnub no, yus yuav loj tiav niam tiav txiv. Twb tseem siv npaj ua neeg laus, twb pib nkhaus noj mov los ncauj, lwb ruam qauj pib ua nyuam yaus, pib tso paus tsis txaj muag lawm. Lub sij hawm nyiam ceev ua luaj, thiaj muab zaj paj huam no hais tuaj kho kom peb haiv Hmoob nyob pem roob los yog nram tiaj, kom txim txiaj mus thoob ntiaj teb. Thov kom peb lub niam lub txiv tag ib txhis tsis txhob nco txog. Txawm tias koj mus nyob rooj teb twg, lawm los tsis txhob tu siab ntau yom. Yuav tsum nco txog lub neej thaum kws uas koj tseem me me ais, thaum uas kuv tuaj mus tua noog uas kuv pom tej liaj tej teb no thiab. Thaum kuv mus tua noog kuv kuj tau hnov cov kab no nws quaj thiab, ua rau kho kuv siab tshaj plaws li. Ces kuv thiaj li yuav tau tawm tuaj hais ob peb lo lus no rau nej tau mloog ua kev lom zem ua kev kawm. Nej mus, txawm hais tias nej mus nyob rau hauv nroog lawm los, yog hais tias nej pom kuv daim clip no lawm nej yuav tsum nco txog lub neej thaum ub kws nej tseem me ais thiab. Tej zaum thaum nej tseem me ais nej tseem muaj kev txom nyem tshaj kuv los yeej tseem muaj thiab. Ho thaum nej tseem me ais nej ho yug nyob rau hauv nroog los yog yug nyob rau qhov twg, cov uas nyob yug nyob rau teb chaws vam meej lawm tej los yuav tsis nco txog. Tab sis mas cov uas txom txom nyem zoo yam li peb no yug nyob rau teb chaws toj siab, ces yeej tseem nco txog. Yus loj no lawm los yus nyob toj siab thiab los yeej tseem nco txog thaum yus tseem me ais. Peb mam sib ntsib dua daim clip lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau, thov sawv daws nyob zoo.